Mira, Javier, yo te conozco a ti hace 10 años más o menos. Y te pasas por ahí probando hamburguesas, hablando de que si este restaurante tiene el mejor hamburger, que si aquí, que si allá. ¿Qué sabes tú de hamburger, mi hermano? ¿Sabes qué? Yo te voy a hacer un reto para que vengas aquí y hagas un hamburger conmigo. Te voy a prestar mi cocina, mis productos, a ver si tú haces un mejor hamburger que el mío. Te espero aquí el sábado que viene. ¿Está bien?